ding mestra at mestro, mitatog krisotan, ding meribat deped, bisor at prinsipal, imbinyerang paksa, sesen latbiayon, kultura't amano, ilang palabungan. Bako kung emay ngit kanyang pamanayo, deking milalaban ausan kunalo. Albert, ausan keng muna, kay Bati Jason, makibat niya kayo. Mililiwat kayo, king libayan rima. Ngeniyagan ko po, palakpakan niyo lang. Maya oras po, yabot keng mumuna. Sablang pesitagon, estudyante at matwa. Kaya ko pong prinsipal, mestro, angkon mestra, kaliting krisotan, mitatag miksadya. Bayang biyayan, sesen kaya katang kultura, ape katanda, ning kaya katang probinsya. Amanot kultura, yang tanda ng dahi, nung den gustang talang mate, malumpawi, ang tita ng pete, yung sariling lahi. Inya isalitang sis wandering labi, sesen yat diligan, kalupa ring binhi, balang emalanat, yung aldo mapali. King panahon ngeni, kakong mapansinan, lalo ka rin kakong lupang kayanakan, yung salitang Ingles, yung pag-aralan, pero ere balo, sabing kapampangan. Kultura ding dayo, yung sasaliksikan, sariling kultura, ala ng kabalwan. Inya para kakong, iti yaping gusto, sesenyat biyayan, yung kultura tamo, pong palabungan, sariling amano, at ipagmaragul, ing kapampangan ko. Karing makiramdam nung tingtutol ka ko, tikdoy ang makibat, arap ning publiko. Muna, kepong duduwang, ing maya po oras, karing mintaketi, matwa ampon, ano, kaya kong matiket, ing deped menibat, prinsipal, ding mestro, mestrang mibalangkot, kanitang ligligan, aketi marapat. Kaya kayo pong sabla, dakal, salamat. Kaya ba't gusto niyo pong yeni makibat ko, yeni mapangayang nandin mga mano. Nga na pong manyabi, kanyang arapan niyo. Seseno at biyayon, palabungan kanu. Kaya katang kulturo, ang koning nga mano. Uli, itinangutawa ako, nano yung balo mo? Nano yung balo mo? Kaya kang sasabyon. Ang maanot kultura, kaya kang palabungan. Kapag ikaw mismo, buwan gagawan. Ingkukulisak mo, kaya ka lang gangulon. Kanyang kaya kang kimot, kakong pagmasdan. Dayo, larikuyog din kaya kang apusan. Taong makiramdam balang maniwala. Kanyang amahan mo, sesan mo lang, pusa. Kultura't amahan mo, arapan ding mada. Kaya ka lang sambitan, nung nanulapit ka. Tingnan ba mas biyayan, bakong mabitasa. Nung balong mulapit, ika nang magmula. Ingkabadbaran ko, nanan kemang lawan. Purina mong akit, nung atin kong belwan. Kunwari ko kontra, kanyang pisasabyan. Bisang makapulot, king kaya
sugod, karela amalos. Minunang kulturo, makananong balik. Merienda ka nito, lagayang mayaman naman, panligang saging, o kaya kapuling. Yang ligang kamuti, manulit, kapot na ako! Ngelitis hamburger, french fries, saka sandwich, yabang na pera, at atintong steak. Kalaban kong watas, ingkayang binggitan. Ba't kay ngalawang bansa, ka na naman yaman? Ingpea ka masakit, nung yan buri mo man. Nung ala kang pera, mo man napangan. Kapangin kamuti, akayang umisan. Karing siping bale, malyari lang adwan. Karin king tagdawa, subukan mo ka. Bakit ka nasa ortilano, botang mamupula. Ka man manyawat, papagdalanda ka. Ustong tinanggi ka, mimuhala pa kaya. Tuyo yan, inugalit, minunang kultura. At dapat ang biyayan at palabungan lang. Yan, iyay mo gali at dapat ang sesen. Balang misan metong ding taong memalen. Nung tinkang abala, era ka paboren. Ding ka barangay mo, sumaot lang din. Nung ibalik dayan, ingke ka tangbalen. Maging paray soya at malating eden. Simbit laan na larin, deting kaya nakan. Nga nalis tula, ngening salunan. Tenga na kanita, kaya kanang batsawan. Lang lalaban mestrat, matwang penibatan. Misnano kagalang, kaya kang pagsabyan. Ingpo ang pang-opo, ero kakalingwan. Ining kalaban ko ka, kuni ang kusigan. Dapat panglasang katupuan, ingkayang sasabyan. Nandin ko kontran ke, kakuyang papumuan. Sa kanong balong no, ingkayang amanwan. Dapat itutulo, kumpormi ko naman. Kultura't amano, sesenlo at biyayan. Ako na kaya eh. Pati mate isalitang mano. Sano, aldo, gagamitan tayo. Ang kultura tamo ng aldo ng piesto. Kaya katang palagi, risotan, poesya, kantang kapampangan sa kasar suwelo. Deting kaya nakan, ingban akakitdo. Kanita kang baryo, sabi lang tatampo. May kakalugudlo, ting taong memaryo. Nung lakang pamangan, detang kasiping mo. Yak ka manyawat, dinanda ka pa niyo. Kayang niya ay kultura, sesen biyayan tamo. Uling yan, detang, naning pangataw. Ingi payabot ko lupang kaya nakan, ding pengari tamo. Galang lat luburan mo, karing mestro, etang lalaban. Ilaing magpande, babiyet ing kabyas nun, ing kabyas nun na yun, yo ing kapanayan, ing bukas ing balik, indong kapampangan. Ay bahyo kung dimdong, deting agong watas, king pamisugian, verso at pamalak, ala kong kabiran na talang itulak, king pamanyuri ko, pareho lang pantas. Inyay nga duwan ko, karing makwat anak, pulutan ni gusto, yukse ing emayo. Gamat di murado, karin kinalakuan, nung ninong sumambot, kaniting prisotan. Pablasang balo ko, ilang matanakan, at talagang bull, ni nga mantang siswan. Bayo ke gumulot, ingka na kong adwan, kaya kayong ibalik, matning